أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, жакъасеб рузманалъул дарс, вагӀза нилъеца бикьизе буго кӀиго бутӀаялде. ТӀоцебесеб бутӀа нилъ жинда жанир ругеб гьабсагӀат, Рамазан моцӀалъул ахирисел 10 къоязда хурхун, ва кӀиабилеб бутӀа тӀаде бачӀунеб бугеб цогиги нилъее кӀвар цӀикӀкӀараблъун бугеб фарз, кӀалбиччаялъул гӀидалъул сахӀалда хурхун. ТӀоцебесеб иргаялда абунани, гьаб Рамазан моцӀалъул ахирисел 10 къоял нилъеца цо мажлисалдаги бицана гьелъул, гьал хасал къоял руго. Хасаб къагӀидаялъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жинде цӀикӀкӀун кӀварги кьолеб букӀарал. Жибго Рамазан моцӀалъго авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, кутакалда гьеб гьабулеб лъикӀаб гӀамалалда аскӀо лъидасаго сахаватав вукӀанила. ХӀадисалда бицун буго: «كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أجود الناس». Авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, гӀадамазул бищун лъикӀав вукӀанила, бищун сахаватав вукӀанила بالخير, лъикӀлъиялъе. КинабгӀаги лъикӀлъи гьабиялда аскӀо эсде вахунев чи вукӀинчӀила сахаватлъиялъул рахъалъ. ГӀицӀго цохӀо садакъа гуро абулеб бугебха, кинабгӀаги лъикӀлъиялда аскӀо. Хадуги абулеб буго: «وكان أجود ما يكون في رمضان». Авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, цӀакъго цӀакъ цӀикӀкӀун кутакалда сахаватав вукӀанила Рамазан моцӀалъ. Авараг вукӀана, гӀалайгьиссалату вассалам, Рамазан моцӀалъ доб хьвадулеб гьуриялъул мисалалда гьедигӀанги жив сахаватав гьабулеб лъикӀлъиялда аскӀо. Ай гьелъул магӀна ккола, гьуриялъул мисал бачиналъе, гьури букӀуна хехаб, хехабун хьвадулеб жоги букӀуна гьури, гьединго гьури букӀуна жиб пураб мехалъ киса-кибго гӀам гьабун щолеб. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Рамазан моцӀалъ гьеб гьуригӀанги хехаб вукӀанила гьабулеб лъикӀлъиялъе кинабгӀаги лъикӀлъи. Ва гьединго гьесул гьабулеб лъикӀаб гӀамал сундего гӀаммабги букӀанила. Цинги гьаб кӀвар цӀикӀкӀараб, гьаб кӀвар гьечӀеб абун течӀого, лъикӀабин бугебщинаб жо аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Рамазан моцӀалъ кутакалда гьабулаанила. Ва гьеб Рамазан моцӀалъул ахирисел къоязги авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, цӀакъго цӀакъ цӀикӀкӀун сахаватавги вукӀана гьеб гьабулеб ишалда аскӀо, гьабулеб лъикӀлъиялда аскӀо. Щайгурелъул гьелъие гӀиллалъун букӀана хӀадис буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдасан жиб бицараб, Бухарияс бицараб хӀадис буго гьаб. Аварагасул лъади ГӀаишат, радияллагьу гӀангьа, абулеб буго, аварагас абулаанила: «تحروا ليلة القدر في العشر الأواخر من رمضان». Нужеца Лайлатул Къадриялъул сордо цӀехе, тӀалаб гьабе, Рамазан моцӀалъул ахирисел анцӀазулъ абун. Ва гьединго цоги риваят буго гьаб хӀадисалъул, аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «تحروا ليلة القدر في الوتر». Нужеца Лайлатул Къадри цӀехе, тӀалаб гьабе витруял цифрабазулъ, витруял рикӀкӀеназулъ ахирисел 10 къоязул. Гьеб Лайлатул Къадр жиндилъ цӀехолеб, тӀалаб гьабулеб цӀикӀкӀун букӀинзе рес бугеб заман ахирисеб 10 къо букӀиналъ, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цӀакъго цӀакъ кутакалда цӀакъ бахулаанила гьеб ахирисеб анцӀилъ. Гьединго хӀадисалда буго жиб нахъеги бицараб Бухарияс, аварагасул лъади ГӀаишат, радияллагьу гӀангьалъ, абулеб буго: «إذا دخل العشر الأواخر من رمضان», ахирисел Рамазаналъул 10 къоял тӀаде щвараб заманалъ, «أحيا الليل», аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, жинца сардал чӀаго гьарулаанила. «وأيقظ أهله», жиндир агьлуги тӀаде бахъине гьабулаанила гӀибадат гьабизе, сардал чӀаго гьаризе. «وجد وشد المئزر», аварагас цӀакъги бахъулаанила ва жинца شد المئزر абуралъул магӀна ккола, кинабго ишги жибго тун, хӀатта руччабазда аскӀов вегиги жибго тун, гъуждул гурун, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, Рамазан моцӀалъул ахирисел 10 къоязулъ Аллагьасе гӀибадат гьабулаанила, хасго сардаз. Гьанже гьел 10 сардал нилъехъе тӀаде щун руго, диналъул вацал, элъ Цо кӀвар гьечӀого течӀого, гьес бугеб жо, бажараб жо гьабизе, яхӀ бахъизе кколел сардар руго гьел Рамазаналъул. Щайгурого, аварагас хӀадисалда абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «من أقامها ابتغاءها». Щив чи вугонигила жинца гьел Рамазаналъул ахирисел анцӀил сардал чӀаго гьарурав. «ثم وقعت له», цинги гьесие гьел сардалги щварав, жинда лъаниги лъачӀониги, гӀаламатал рихьаниги рихьичӀониги, аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «غفر له ما تقدم من ذنبه وما تأخر». Гьесул церехун аралги тӀаде рачӀине ругелги мунагьал чурана гьесул. ХӀадис бицараб буго имам АхӀмадица, радияллагьу гӀангьу. Гьеб кӀудияб рохел буго хӀакъикъаталда. Аварагзабазе кьунаха гьеб сифат, церехун аралги тӀаде рачӀинелги мунагьал чурарал чагӀи руго гьел. Гьеб Лайлатул Къадриги тӀалаб гьабун цӀехон, щвезе хьулалда. Жинца сардал чӀаго гьарурав чи, цинги гьеб сордоги жиндие щварав, нахъеги абулеб буго, гӀаламатал рихьа-рихьуги батӀалъи гьечӀо гъолъул. ГӀибадат гьабулевги вукӀун, къиямасеб къоялъ Аллагьасда аскӀов щвараб заманалъ, нилъеда цебе лъураб мехалъ, доб 1000 моцӀалъул гӀибадат, гьалеха дуе Лайлатул Къадри щун букӀана абун. Гьеб жо буго кӀудияб талихӀ. Гьеб жоялда щиб жо борцунеб? Ва гьединаб эб букӀиналъ, аварагас цоги хӀадисалда абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нахъеги жиб бицараб имам АхӀмадицаги Насаиясги: «فيه ليلة خير من ألف شهر، من حرم خيرها فقد حرم». Гьелъулъ бугила Рамазан моцӀалъулха Лайлатул Къадри, жиб 1000 моцӀалъа хирияб. Гьелдаса махӀрумлъарав чи гьев чи вугилаха хӀакъикъаталдаги махӀрумлъарав чи абун гьедин абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Цо пикру гьабе гьадинаб жоялъул, диналъул вацал. Цебесеб мухтар ругел, кьеда ругел ратананиги, хадур ругел ратананиги, дур гӀумруялъул чан сон бугеб, 40 сонищ бугеб? Значит, дуе 25 Рамазан щун буго. 50 сонищ бугеб гӀумруялъул, дуе 35 Рамазан щун буго. 60, 70 сон батанин дур гӀумруялъул, дуе 55 Рамазан щун буго гӀумруялда жаниб. Гьелдасан цогӀаги Рамазан моцӀалъул Лайлатул Къадри щвечӀого гьаб дунияласан чи анани, эб гурищ хӀакъикъаталда магӀнаха гъоб хӀадисалъ аварагас абураб, гӀалайгьиссалату вассалам, гьеб Рамазаналъул Лайлатул Къадри жинде щвечӀев чи цо нухалъ щун гӀаги гӀумруялда жаниб. Гьев чи вугила хӀакъикъаталдаги махӀрумго хутӀарав чи. Нахъеги абулеб буго, гьалъул мурад гуро доб гӀаламатал рихьи Лайлатул Къадриялъул. Гьалъул мурад буго нилъ гӀибадатги гьабулел рукӀун, гъоб сордо щвезе хьулалда, Аллагьасда аскӀов къиямасеб къоялъ щун бати, гьеб буго нилъер бугеб мурад. Гьанже дида цо нилъехъа къалиса гӀаданалъ бицана, гъолъул ахирисел гӀумрудул кӀиго къо хутӀараб заман букӀана гъоб. Гьеб ахирисеб гӀумруд ракӀарараб мехалъ чияс гьересиги бицунаро, гьеб бицуналъул магӀнаги букӀунаро. Жив уже холев ахирисел гӀумрудул лахӀзатазулъ вугев чияс гьереси бициналъул магӀна букӀунаро. Дида гьей гӀаданалъ бицана жинда Лайлатул Къадр бихьанила лъабго нухалъ гӀумруялда жанила абун. Гъол гӀаламаталги цадахъ рихьун руго гъолда. Гьедин цӀакъ бахъанани щола гьеб, тӀалаб гьабуразда батула гьеб, диналъул вацал. Гьанже цо тӀаде жого дирго пикруги жубазе бокьун буго гьаб ахирисеб 10 къоязда хурхун, нилъеда гьоркьоб тӀибитӀун бугеб жоха. Ахирисеб 10 къоял тӀаде щвараб заман гьеб кколаха дагь-дагьккун гӀидалъе гӀагарлъулеб заман. Гьеб гӀидалъе гӀагарлъулел рукӀиналъ нилъеца киназго гӀадин цадахъ хӀаракат бахъулеб буго рокъоб ремонтал гьаризе. Ва гьелдалъун нилъ шайтӀаналъ машгъул гьарулел руго бищун хириял гӀужаздаса. Рес букӀана гъоб Рамазан бачӀинегӀангоги гьабизеги. Рес букӀана гъоб Рамазаналъул тӀоцебесеб анцӀилъ, тӀоцебесеб бащалъиялъулъги гьабизеги, гьедин букӀунаро. Ахирисел къоял, бищун хириял къоял тӀаде гӀагарлъараб заманалъ, нилъ гӀемерисел машгъуллъула гӀидалъул къоялъе хӀадурлъи гьабун рокъо ремонтал гьаризе. Руччаби машгъулал жидерго кӀал биччан къоялъул гӀидалъ букӀунеб тӀагӀамалъе, гьеб буго нилъ хӀакъикъаталда шайтӀаналъ унго-унгоги машгъул гьари, нилъее щвезе рес букӀараб гьеб кӀудияб даражаса махӀрум гьабизе гьелъ гьабулеб хӀалтӀи буго гьеб. Цадахъ гьебги гьабизе, цадахъ сардалги гӀурчӀизе бажарулеб батанани, гьеб батӀаго чиясул гьабиялда гӀайиб чӀваларо. Амма гурого къад-къад гьеб ремонталдаги машгъуллъун, къаси хӀалицаго гӀадин таравихӀги бан рокъой щвана, кьижун ккана тӀаде вахъулареб хӀалалъ, гьеб жо ккола хӀакъикъаталда нилъеца второстепенный жоялде кӀварги кьун, кӀвар цӀикӀкӀараб жо жибго тей. Аллагьас тавфикъ кьеги нилъее рес гӀунтӀараб къадаралдасан гьаб ахирисеб анцӀилъ Аллагьасе гӀибадатги гьабизе, сардалги рес бугеб къадаралъ чӀаго гьабизе. Цо жиндирго цинги программада рекъон нилъеца гьеб гьанибги гьабила. Ну, гьаниб гьабун кидаго жоги кколаро, жив-жив чияс рокъо-рокъоб рес бугеб жо гьабун, тӀаде доб 20 таравихӀ, цинги гӀезабун 20 ракагӀат таравихӀазул, тасбихӀалъул как бан, щиб батаниги рецӀизе ругел какал гьел рецӀун, цогидал гӀибадат гьабун, гьал сардал чӀаго гьарун нилъеца яхӀ бахъанани, хӀакъикъаталдаги нилъ Рамазан моцӀ рагӀалде щвараб мехалъ, гӀемерисев чи вигьулев, кантӀулев кинниги, вигьараб мехалъ, шукру гьабилаха Аллагьасе, дихъа гьаб жо гьабун бажаранна абун. Гьанже хадуб цо масъала, гьаб жакъасеб нилъер рузман, Рамазан моцӀалъул ахирисеб цебесеб рузманги кколелъул, доб нилъеца фаризаяблъун бугеб закатул-фитӀри, кӀалбиччалъул сахӀ, чара гьечӀого бахъизе жиб тӀадаб, гьеб лъачӀого гӀолареб масъалаги бугелъул, цинги хасго чанго-чанго чиясе цебеккунго бахъизе бокьунги букӀинелъул, доблъи хӀадурлъиги гьабизе, жакъа закатул-фитӀралда хурхун цо дагьаб хабар бицинеги бокьун буго. ТӀоцебесеб иргаялда хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «فرض رسول الله زكاة الفطر طهرة للصائم من اللغو والرفث». Гьаб аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, тӀадаблъун гьабунила кӀалбиччаялъул закат сахӀ, дов кӀал ккурав чиясул эсухъа ккараб, цинги къваригӀел гьечӀеб калам, кӀал кколаго жиндихъа ккараб хутӀараб цоги жагъаллъи, «وطعمة للمساكين», мискин-факъирзабазе гьеб гӀидалъул къоялъ тӀагӀамлъунги букӀине абун абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьанже гьеб кӀалбиччаялъул, гӀидалъул закат бахъулеб лъабго гӀуж буго. Цо буго хирияб гӀуж, суннатаб гӀуж, кӀиабилеб гӀуж буго жиб карагьатаб, лъабабилеб гӀуж буго жиб хӀарамаб. Суннатаб гӀуж ккола гӀидалъул къоялъ какде иналде радал бахъи, бищун хирияб гӀуж гьеб буго сахӀ бахъизе. Хадусеб хирияб гӀуж буго как бан хаду, амма кинниги гьеб бачӀуна карагьалъиялде. Щайгурого, хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьебго закатул-фитӀр сахӀ бахъиялда хурхун: «من أداها قبل الصلاة فهي زكاة مقبولة». ГӀидалъул какде иналде жинца сахӀ бахъун тӀубазабурав, мустахӀикъал чагӀазухъе эб щвезеги гьабурав, гьеб бугила къабулаб закат. Ай, гьесие щолила къабулаб сахӀалъул кири. «ومن أداها بعد الصلاة فهي صدقة من الصدقات», абулеб буго аварагас. Амма гӀидалъул как бан хадуса жинца гьеб сахӀ бахъарав, гьев чиясе букӀунила кири суннатаб садакъа гьабуралъул кири. Элъ гӀидалъул какде иналде гьеб сахӀ бахъун тӀубазабизе буго бищун хирияб. Гьанже гьелдаса хадуб, какдаса хадуб бахъизеги гьелъул бегьунгутӀи гьечӀо хасго. Мисалалъе, закат кьезе мустахӀикъав чи, цӀикӀкӀун мустахӀикъав чи вачӀиналъухъ балагьун тараб бугонани. ЦӀикӀкӀун мустахӀикъаб кинаб бугеб? Нилъеда кьолеб гьаб кӀалбиччалъул сахӀ букӀа, гьадинго хутӀараб боцӀул закат букӀа, бищунго хириябги буго, суннатабги буго гьеб кьезе гӀагарав чиясе. Бищун цевесев гӀагарав чиясе, цинги хадусеб рикӀкӀадасеб гӀагарав чиясе, цинги мадугьаласе, Доб росулъ доба инсаца бикьилалдеха цин гьел чагӀи цере гьари буго хирияб. Гьелда жаниб буго цинги гӀагарлъиялъул хӀакъ, силату рахӀми цӀехеги, гьеб бакӀалда буго мадугьаласул хӀакъ цӀехеги. Гьанже гьел гӀагарал чагӀи мустахӀикъал яги мадугьал аскӀов гьечӀого вукӀун, гьев вачӀинегӀан эсие кьезе абун нахъе бахъун тараб бугонани, гьеб мехалъ какдаса хадуб бахъиялъулги щибниги бегьунгутӀи гьечӀо. Лъабабилеб гӀуж буго хӀарамаб гӀуж. Гьеб ккола гӀидалъул къоялъул бакъ тӀерхьинегӀан, ай маркӀачӀу как ахӀизегӀан бахъичӀого тей сахӀ. Гьеб мехалъ бахъунги гьеб бахъизе ккола, гьелдаса хадуб бахъулев чияс бецӀизе ниятги гьабизе ккола. Ну, чи ккола хӀарамлъиялде, гӀузру гьечӀого гьедин нахъе бахъанани. Нахъеги гьеб бакӀалда гӀузруялда гьоркьоре рачӀуна долго цӀикӀкӀун мустахӀикъал чагӀи, дозие кьезе абун нахъе бахъун тараб бугонани. Гьанже хадуб, щай гъоб гъодин бищун хирияб бугеб какде иналде бахъараб сахӀ? Щайгурого, сахӀ бахъиялъул мурад буго, гьаб бищунго хирияб гӀадинаб къо, гӀидалъул къо, киналго рохун рукӀунеб къоялъ хутӀарал мискин-пакъирзабиги гъодинго рохун рукӀине. Нуж гьаб нилъер, алхӀамдулиллагь, нилъехъ балагьун, цо нилъер бугеб ресалъухъ балагьун, нилъеца кьураб сахӀ. Цинги гьелде батӀаго гьедигӀан цӀакъ гьел рохизе ккараб заман гьечӀо хӀакъикъаталда нилъерха, нилъ ресалда тун руго Аллагьас, ну доб цебе заман. Жодор панкъ кьезегицин ресги букӀинчӀел садакъа гьабизе. Доб заман, малъ гьеб хӀакъикъаталда унго-унгояб кӀудияб рохел букӀуна мискин-пакъирзабазе. Жакъа нилъер халкъ, нилъер Дагъистаналъул халкъха. Гьадин букӀиналъе гӀоло чанги-чанги бакӀалда гӀебеде, доб хасго рагъ-кьал бугеб хӀукуматазда гӀебедехъ гӀарабазул улкабазул, гьеб бакӀалдаги, гьеб нилъеца кьолеб 50 гъурущ батаниги закат сахӀалъул багьа, дозиеги гьеб кӀудияб рохел буго. Элъ бищун хирияб буго гъоб гӀидалъул къоялъ какде иналде кьунани, гӀидалъул къоялъ гъол бусурбаби мискин-пакъирзаби рохизаризе. Ва гьелдаго релълъун букӀуна цинги хӀукму. Жеги цебе ккунго, гӀидалъул къо щвелалдего бахъанани. ГӀидалъул къо щвелалдего бахъанани, тагӀжил гьабун, цебе ккунго бахъун щвезабун танани. Гьеб мехалъ гъо жеги дагьалги цӀакъ рохула, уже гӀидалъул къо бачӀиналде босулеб жо босизеги, тӀагӀам батананиги, ретӀел батананиги босизе гъозухъ боцӀи кодоб букӀуна. Жакъа, диналъул вацал, гӀалимзабаз гьеб пикру, гьеб рагӀи цӀикӀкӀун мустахӀикъаблъун, цӀикӀкӀун маслахӀатаблъунги бихьизабулеб буго. ТагӀжил гьабун, цебеккунго закат сахӀ бахъун тезе, гьадинал ресукъал чагӀазухъе майла абун щвезеги гьабун ва гъоз жидее къваригӀараб жо гӀидалъе къоялъе босизеги букӀине. Жибго гьеб бакӀалда цӀунизе ккараб цо кӀиго шартӀ букӀуна, гьадин цебехъун заранего бахъун толеб бугониха сахӀ. Доб дуца бахъизеги бахъун сахӀ кьурав чи, доб гӀидалъул къоялъ мустахӀикъав вукӀине ккола. Ай, рес бугоха чи, мисал, жакъа къоялъ рес гьечӀевги вукӀун, мискин-пакъирги вукӀун, гӀидалъул къо тӀаде щвараб мехалъ майлан цо ракӀалда гьечӀеб бакӀалдаса боцӀиги щун ресалде вахъизе. Ну, гьеб мехалъ дургъуб сахӀ бахъараблъун букӀунароха. Доб гӀидалъул къо сордо-къо буго тӀалъулеб заман, гьеле гьеб тӀалъулеб гӀужалъ мустахӀикъав вукӀине ккола дуца жиндие сахӀ кьурав чи. Гьанже хадуб бицине бокьараб масъала. Нилъеда лъалаха жакъа къоялъ гӀемерисеб мехалъ суал баккулеб буго, сахӀ сундалъун кьезе маслахӀат бугеб, сундалъун кьунани цӀикӀкӀун пайда бугеб мискин-пакъирзабазе абун. Жибго нилъер ШафигӀиясулги хутӀарав кӀиявго имам, имам Маликилги имам АхӀмадилги мазгьабалда, лъабазулго мазгьабалда сахӀ бахъизе бегьуларо. Жибго гъоб ролъудалъун гурого. Яги гъолда релълъун цогидаб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цинги бицараб хӀадисалда рехсей гьабурал, чамасдак гӀадинаб, кишмиш гӀадинал гъодалъун гурого, гъоз лъабавго имамас бегьизабулеб гьечӀо гьеб бахъизе. Кинниги Абу ХӀанифа мазгьабалда, Абу ХӀанифа мазгьабалъул гӀалимзабазул гӀемерисез къимат кьезе бегьизабулеб буго. Ну, палхӀасил, цебегоса нахъе гьеб масъала буго гӀалимзабазул ихтилафалда бачӀараб жо. Цояз бегьула, цояз бегьуларо абун, Цинги жидерго гъоб гӀелму щвараб бакӀалдасан кьураб фатваги буго гъозул гъоб. Гьедин букӀиналъ, нилъер ШафигӀи мазгьабалъулги чамалиго гӀалимчи вуго, къимат кьезе бегьулин абулеб. Хасго къимат кьеялъулъ маслахӀат бугонани гъол мискин-пакъирзабазе. Жакъад нилъер заман балагьанани, дида ккола гьакиналго тӀад рекъелин абун, нилъеца бахъун майилан абун ролъ кьеялдаса цӀикӀкӀун маслихӀат буго гъозе къимат кьеялъулъ. Щайгурго, нилъеца тӀоцебесеб иргаялда ролъ бахъулев чияс, бахъизе бегьула, дагӀба гьечӀо щибниги. Ну, кинниги нилъеца ролъ бахъулеб буго, цин босулеб буго нилъецаго ролъ, нилъер рокъоса майилан бахъизе ролъ къанагӀатги чиясул букӀунеб гьечӀо. Босулеб буго гъоб, хадуб кьолеб буго гъол мустахӀикъал чагӀазе, гъозги гӀемерисеб мехалъ гъобго ролъ бичулеб буго. Гъобго щинал гъора операцияби гьаричӀого, майиланго Абу ХӀанифал мазгьабги бугелъулха, цинги нилъерго мазгьабалъул чанги-чанги гӀалимзабазги къимат кьезе бегьизабун бугелъул, гьеб мехалъ къимат кьеялъулъ жакъад къоялъ цӀикӀкӀун маслахӀат бугин кколаха мискин-пакъирзабазе. БатӀияб суал буго, масалалъе, жиндилъ цо тукабиго рукӀунареб, ва рикӀкӀада магӀарда бугеб, бичизе босизе абун, ролъги букӀунарел чагӀазе гӀарац кьеялъулъ маслихӀат букӀунаро. Гъозе маслихӀат букӀуна кьураб ролъ майилан жодохъ бугеб гьобоялъ хенезе. Гьединаб суал бугони, суал батӀияб буго, жакъад гьечӀелъул гьедин нилъер киназулго хӀал гӀемерисезул, цӀикӀкӀун маслихӀат буго гьеб мискин-пакъирзабазе майилан абун къимат кьун танани гъолъул. Амма ролъ бахъанани, нилъерго мазгьабалда рекъон гьелда тӀад калам букӀунаро. Гьанже суал бугоха киназего ракӀалде кколеб, къимат щиб жакъа къоялъ сахӀалъ бугеб абун. Гьелда хурхун хӀалтӀи гьабулеб нилъер «Инсан» фонд буго, гьез цӀех-рехги гьабун, чӀезабун буго гьелъие гӀага-шагарго багьаби. Нилъерго ШафигӀи мазгьабалда рекъон чиясда ролъ бахъизе ракӀалда бугонани, ай жинца босизеги болъун гӀарацги кьун ролъ босулеб буго сахӀалъе бахъизе. РукӀунарго гьединал чагӀи хас ролъ бахъизе бокьарал, цо рекӀелъ васвасищ гъозул букӀунеб балиха, нилъерго мазгьабаса цоги мазгьабалде щай унел абун. Гъодинал чагӀазе ролъ босизе бокьанани, 50 гъурущалъе, гьелдасан 80-ялде щвезегӀан гьоркьоб гьел багьабазда ролъ буго бичулеб шагьаралда. Гьелдасан батӀияб кӀудияб разница гьанин нилъехъе букӀинарин кколаха дида. ШафигӀи мазгьабалда гьабулеб бугонани. Гьанже Абу ХӀанифа мазгьабалда къимат кьезе чиясда ракӀалде кканани, нилъеда лъалаха, Абу ХӀанифа мазгьабалда сахӀ цо дагьабго кӀудиябги буго, амма сахӀалъул бащалъи гурони досул мазгьабалда кьезеги кколаро. Элъ гъосул мазгьабалда къимат кьолеб бугонани, гъолъул къимат бачӀунеб буго 40 гъурущалде. Ну, палхӀасил, нилъерго мазгьабалъул къимат 50 гъурущ кьун танани, гьеб маслахӀат буго. Хасго хӀадисалда аварагасги абулеб буголъулха, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «إن الله تعالى يحب معالم الأمور». ТӀадегӀанав Аллагьасе рокьулила тӀадегӀанал ишал. Ай, мелочиться гьаризе рокьуларила Аллагьасе абураб магӀна гъолъул. Цинги 50 гъурущ кьунани гьелъ гӀей гьабизехъин буго Абу ХӀанифада нахърилълъун. Гьанже гъосул мазгьабалда буго цогиги цинги бахъулеб, гъодинго мисалалъе, чамасдак бахъизе бегьула. Гъосулго мазгьабалда гьединго кишмиш бахъизе бегьула. Бахъанани хириябги буго. Гьебмехалъ гъолъул багьа бахъунаха 1000 гъурущалде. СахӀалъул багьа. Гьединаб чӀезабун буго гьез гьеб. Ва ахир гьабун, цебеккунго жинца закат уль-фитӀри бахъизе ракӀалде ккарав чи, гьеб нужеца гьанжего бахъизе бегьула. Нужего рукъалъул чагӀи, ай, дица абулебха, гӀагарал чагӀи, мискин-факъирзабилъун ругел мустахӀикъал чагӀиги балагьизеги балагьун, доб гӀидалъул къоялъ бахъизе бугеб 50 гъурущ сахӀалъул майилан эзухъе кьезе бегьула. БатӀаго имамасухъ бачӀине кколеб жо гуро, нужедаго рачӀун лъалеб буго гъов чи мустахӀикъав вукӀин. Гьанже гъодинан бахъулеб бугонани, гьебмехалъ гъос ният гьабулаха, дидасаго бахъулеб бугонани, гьаб дирго нафсалдасан, дирго черхалдасан цебеккун кӀал бичелъул сахӀ бахъизе абун. Яги дир рукъалъул пуланал чагӀи, пуланай ясалдасан цебеккун кӀал бичелъул сахӀ бахъизе абун ниятги гьабун, жакъалго бахъун тананигицин бахъизе бегьулеб жоги буго. Конечно, гьаб къокъаб заманалда жаниб киналго масъалаби гьанир нилъер рицун рахъунаро, нужер ишкал ккараб жо лъазабе, цӀехе, тӀалаб гьабе. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.